Чӑваш Енре кам, ӑҫта, хӑҫан вӑйӑ иртрӗ. Интеллектуаллӑ тупӑшӑва аслӑ вӗренӳ заведенийӗсен ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Ӑна республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери ӑслӑлӑхри хӗрарӑмсемпе хӗрсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Интеллектуаллӑ тупӑшӑва шӑпах ҫак пулӑма халалланӑ та. Вӑйӑри ыйтусем ҫӑмӑл пулмарӗҫ пулсан та тӗрӗс хурав тупма тӑрӑшрӗҫ. Тӗпчев, тишкерӳ ӗҫӗ арҫынсем валли ҫеҫ мар. Хӗрарӑмсем те ҫемье вучахне упранипе пӗр танах наукӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче ӑнӑҫлӑн аталанаҫҫӗ. Паян эпир улттӑн ҫиччӗн хамӑр институтран килнӗ. Кунта пирӗн тӗрлӗ педагогсем, эпир ӗнтӗ, паллах, музыкҫӑсем, искусство ҫыннисем хамӑр командӑпа паян сире паллаштаратпӑр. Наукӑра хӗрарӑм пӗрремӗш вырӑн йышӑнса тӑрать тесе те калама пулать пулӗ. Эпир хӗрарӑмсем вара яланах хамӑр алӑра ҫав наукӑна та туртса пыратпӑр. Эпир яланах ачасене вӗрентетпӗр. Вӑл ҫантанах пуҫлать вӗт-ха. Хӗрарӑмӑн унӑн учитель пулмалла, унӑн педагог пулмалла. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра ҫак кун хӗрарӑм наукӑра пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Вӑл вӗренет, вӑл ӑста, вӑл вӗренме те ӳркенмест, вӑл вӗрентме те ӳркенмест. Хӗрӳ тупӑшра Чӑваш Енри сакӑр аслӑ шкулта тӑрӑшакан хӗр-хӗрарӑмсем тупӑшрӗҫ. Анчах та вӗсенчен пӗри ҫеҫ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ 5 балл пухса ҫӗнтерӳҫӗ йышне кӗме пултарчӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев.